Horlamanın tedavisi nedir? Horlamanın tabii ki tedavisi vardır. Öncelikle dediğimiz gibi nedeni ortadan kaldırmamız gerekmektedir. Ne gibi neden? Burunda kemik yeriliği varsa kemiğe yönelik bir operasyon. Et varsa burunda eti almaya yönelik operasyonlar. Ya da dediğimiz gibi yumuşak damakta sarkma olabilir ve küçük dilde uzama olduğu zaman da ağız boğazla ilgili cerrahi işlemler uygulanabilmektedir. Bu ameliyatlar çok uzun süren bir ameliyatlar değildir. Basit bir ameliyatlardır. Ve gerçekten çok iyi sonuçlar alabilecek pozisyonda ameliyatlarımız vardır. Bir başka ameliyatta, yani ameliyat demeyelim, radyo frekans yöntemi dediğimiz yumuşak dama radyo frekans verilerek hasta bayıltılmadan ayık olarak yapılan bir işlemdir ve aynı gün ayağa kalkmaktadır.